¿Cómo estás? Espero que el día de hoy te encuentres súper bien, igual que yo, porque el día de hoy es nuestra clase virtual. Recuerda que cada jueves tenemos nuestra clase virtual y hoy es jueves 25 de noviembre del año 2021 y bienvenido a nuestra clase. Como ya lo sabrás, en el Facebook publicamos que el día de hoy tú te ibas a convertir en un maestro. Ibas a realizar una investigación acerca de los animales acuáticos y de los animales terrestres. ¿Dónde viven los animales acuáticos? ¿Dónde viven los animales terrestres? Tú debes de realizar esa investigación. Puedes buscar en Google, en YouTube, con un familiar, en algunos libros. Busca toda la información que tengas acerca de los animales acuáticos y acerca de los animales terrestres. Una vez que tengas ya la investigación, mándame un video cortito en el que me platiques, como todo un maestro, ¿qué son los animales terrestres? ¿Qué son los animales acuáticos? ¿Cuáles son? ¿Dónde viven? ¿Qué comen? ¿Cómo respiran? Tú, con toda tu creatividad y con ayuda de tu familia, vas a realizar esta bonita investigación y me vas a grabar un video muy cortito en el que tú me platiques qué son los animales acuáticos y qué son los animales terrestres. Muy bien. Ya que hayas realizado esa investigación, ahora sí vamos a poner nuestras manitas a trabajar. El día de hoy vamos a trabajar con nuestro libro de mi álbum. Abre tu libro de mi álbum en la página número 10. Abre tu libro de mi álbum en la página número 10. Abre hoja por hoja hasta que llegues a la número 10. Es esta. Esta es la hoja número 10. Observa. ¿Qué es eso? ¿Dónde está? ¿Qué hay ahí? Con tus ojos, observa cada uno de los animales que se encuentran ahí. ¿Qué será? Un zoológico. Sí, ¿verdad? En ese zoológico hay muchos animales. Hay algunos animales acuáticos y hay algunos animales terrestres. Tú ya sabes que los animales acuáticos son los animales que viven en el agua, en el mar, en el océano, en el río, en los estanques, todo donde haya agua. Y los animales terrestres son los animales que viven en la tierra. Puede ser la selva, el bosque, la granja, en las casas. Esos son los animales terrestres. Muy bien, espero tu investigación. Ahora, ya que observaste, escucha estas palabras que te voy a hacer. Te voy a hacer unas preguntas que yo quiero que tú me contestes. Pon mucha atención. Puedes ir pausando el video para que respondas a las preguntas. ¿Estás listo? Hay un estanque en esa imagen. En esa imagen hay unos patos. ¿Cuántos patos son? Cuéntalos. ¿Ya lo tienes? Muy bien. ¿Cuántos patos son? ¿Y los patos son animales acuáticos o animales terrestres? Muy bien. Los patos pueden vivir en el agua, pero también pueden vivir en la tierra. Excelente, muy bien. Ahora, abre tus ojos y busca dónde están los changos, los monitos. Búscalos, ¿dónde están? Por ahí, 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 por abajo.
¿Lo tienes? ¿Cuántos son? 4, 4 changuitos. Oye, ¿y los changos son animales acuáticos o animales terrestres? Sí, muy bien, animales terrestres, muy bien. Última pregunta. Observa y encuentra a los delfines. ¡Búscalos! ¿Dónde están los delfines? Busca, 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 busca los delfines. Están en una pecera gigante. ¿Cuántos delfines hay? Cuéntalos. ¿Lo tienes? 3. Muy bien. ¿Y los delfines son animales acuáticos o terrestres? Acuáticos, muy bien. En esa pecera donde están los delfines hay otros animales. ¿Cuáles son? ¿Tú sabes? Son las focas. ¿Cuántas focas hay? 2, ¿verdad? ¿Cuántas focas hay? 2. ¿Y las focas son animales acuáticos o animales terrestres? Acuáticos, muy bien. Vamos a darle vuelta a la hoja y ahora vamos a estar en la hoja número 11. Hoja número 11. Es esta. Esa es nuestra hoja de registro. Observa bien qué es lo que vamos a hacer. Necesitamos nuestra hoja de trabajo, lápiz, colores, tijeras y pegamento. ¡Oh! Todo ese material necesitas. Nuestra hoja de trabajo, lápiz, colores, tijeras y pegamento. ¿Ya lo tienes ahí? Muy bien. Para dar inicio, ¿qué vas a hacer? Vas a dividir la hoja en dos. Esa hoja en dos, así como está aquí. Vas a hacer un cuadro y luego vas a hacer otro. En el primero vas a poner la palabra acuáticos. Muy bien. Puedes pausar el video para que copies la palabra acuáticos. Ahora, en el otro cuadro vas a poner la palabra terrestres. Terrestres. Puedes pausar el video para que copies la palabra terrestres. ¿Ya la tienes? Muy bien. Ahora, en la ficha de trabajo vienen todos los animalitos. Animalitos que encontramos en la página anterior, como los changos, como los delfines, los patos, el león, los tigres. Todos esos animalitos están en tu ficha de trabajo. El paso número 1 es que los vas a pintar. Píntalos. Puedes pausar el video para que tú los pintes tranquilamente. ¿Ya los pintaste? Muy bien. Es momento de que ahora vas a utilizar tus tijeras y vas a recortar a esos animalitos. Recórtalos. Puedes pausar el video para que recortes los animalitos con tranquilidad. ¿Ya los recortaste? Muy bien. Es momento de pegarlos, pero pon mucha atención, porque los vas a pegar clasificando entre animales acuáticos y animales terrestres. Yo te voy a ayudar con el primero. Busca por ahí a los patos. Búscalos. ¿Ya los tienes? ¿Cuántos patos son? 3. Esos 3 patos, ¿dónde los vas a pegar? ¿En los animales acuáticos o en los animales terrestres? En los acuáticos. Puedes ponerlo en los acuáticos. Muy bien. ¿Qué te parece si buscas ahí a los changuitos? Búscalos, busca los changuitos. ¿Cuántos changuitos son? 4. Esos changuitos, ¿dónde los vas a pegar? ¿En los animales acuáticos o en los animales terrestres? En los terrestres, muy bien. Puedes pausar el video
para que tú realices tu actividad preguntándote, ¿es un animal acuático o terrestre? Y ahí los vayas pegando. ¿Ya lo tienes? Muy bien. Recuerda que cuando termines tu actividad, le vas a tomar una foto y me la vas a mandar a mí para yo poder observar todo lo que estás haciendo en casita junto conmigo. Muy bien, chicos. Les mando muchas estrellitas porque esta actividad yo sé que te quedó fantástica. Me encanta que estemos trabajando juntos de forma virtual. Vamos a realizar nuestra segunda actividad. Yo sé que esta te va a encantar porque a mí me fascinó. Vas a necesitar plastilina. ¿Sí? Plastilina. Yo ya tengo mi plastilina. ¿Qué vas a hacer con la plastilina? Vas a imaginar un animal acuático, el que tú quieras. Puede ser un pez, un delfín, una morsa, un tiburón, una ballena. Yo ya tengo el mío. Yo hice un pez. Este es mi pez. Yo con la plastilina realicé un pez. Vamos a hacer una pecera. ¿Te gustaría hacer una pecera conmigo? ¿Sí? ¿Qué vamos a necesitar? Agua y una bolsa. Ve por una bolsa y poca agua. En una bolsa de estas transparente o de la que tengas en casa, vas a meter al pez. Mételo. Y le vas a poner un poco de agua. Si tú en casa tienes escarcha o brillantina, le puedes poner y cerramos con ayuda de un adulto esta bolsita. Y mira nada más, ya tenemos nuestra pecera. Tenemos aquí a nuestro pez, porque el pez es un animal acuático. Muy bien. Espero que te esté gustando tanto como a mí hacer esta actividad. Recuerda, puedes pausar el video para que tú lo vayas haciendo paso a paso. Ahora, con esa misma plastilina que ya tienes ahí, realiza un animal con tu imaginación, un animal terrestre, el que tú quieras. Puede ser una jirafa, un león, un perro, un gato, una serpiente, lo que tú quieras. Yo ya tengo el... Yo hice una serpiente. ¡Guau! La serpiente la puedes poner en una hoja o en un pedacito de cartón para que puedas tener a tu animal terrestre, porque acuérdate, los animales terrestres son los que viven en la tierra o en el bosque o en la selva. Puedes hacer tu animal terrestre. Si realizaste este animal terrestre y este animal acuático, puedes tomarle una foto y enviármela o puedes grabar un pequeño video en el que me expliques qué animal acuático hiciste y qué animal terrestre hiciste también. ¡Excelente! El día de hoy ya terminamos con nuestras actividades. Hoy trabajamos con los animales terrestres y con los animales acuáticos. Espero que hoy hayas aprendido mucho junto conmigo. Me encantaría escuchar y ver tu video acerca de esa investigación, porque yo sé que tú investigando en casita vas a aprender muchísimo, mucho más, y yo espero tu video y tus evidencias porque me encanta que trabajemos juntos y que aún en la distancia estés aprendiendo cada vez más en casita. Recuerda, hoy realizamos nuestras páginas
páginas del libro de mi álbum y hoy realizamos también con nuestras manos y nuestra creatividad un animal acuático y un animal terrestre. Nos vemos la próxima clase y te digo adiós. Bye.